Nyob zoo na, nyob zoo na. Hnub no kuv coj nej tuaj saib tus hluas nkauj es zoo nkauj tshaj plaws no na. Tej tus neeg ej zoo nkauj tshaj plaws no na, nws tab tom yuav tawm nkauj xub tshiab na. Lub npe hais li cas no? Koj zaj nkauj lub npe hais li cas? Hais kuv zaj nkauj los, zaj nkauj muaj lub npe hu hais tias Tsis Khem. Nws tab tom yuav tawm zaj nkauj tshiab muaj lub npe hais tias Tsis Khem no na. Nws yog ib tug ntxhais es zoo nkauj heev li yom. Ib tug ntxhais nkauj xwb zoo nkauj heev li na. Hluas nkauj Hmoob nyob Xais Xum Npus. Ua huv zoo nkauj tiag tiag li os. Pab tiv tam kuv tshooj YouTube thiab na, kuv tshooj YouTube lub npe hu li Pua Vaj Vaj no. Npaj siab na, npaj siab mloog na. Bye.